21 The Chin Times zohtu le ngaitu nan zate nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thawngchimnak kan thawk ṭhan la. Mandalay cung helnak lam nichuahlei le thlanglei sac nih lam an phih caah mawṭaw an i tap hna. Tidim peng khuabawi meithal kah a tong. Matupi peng ah pastor pahnih nih bom i lamhnak in hliam fakpi in an tuar. Innsing thonginn hmai ah bomb pahnih a puak. Myo-okala ah venhimnak a latu battalion 435, 436 hna cu an kah hna. Matupi peng Ramtin khua cu sac ralkap nih mei in an khanghpiak hna. Thonginn ah cakua hna sih timi phu nih ramkhel lei thongtla 500 renglo cu thlafatin thonginn cakuatnak an bawmh hna. Kale khuachung ah kahdohnak a chuak, mipi pakhat a thi. Kawlram ah kuat dingmi hriamnam hna cu Thai Kawlram ramri ah an tlaih. Zomi Federal Union ZFU le Karenni State Consultative Council KSCC ton sawsawhnak an nei. Zokhua ralzaam mipi hna cu anmah khuachung ah an tlung ṭhan cang. CIMC nih ralzaam caah camp pathum an sak cuahmah. TABC hruainak in ralzaam pawl tlawnnak an thawk. Mandalay cung helnak lam nichuahlei le thlanglei sac nih lam an phih caah mawṭaw an i tap hna. Mandalay ramṭhen Aungmeta peng Mandalay cung nichuahlei le thlanglei cu April niruk ah sac nih mawṭaw luhchuahnak an phih caah khuachung lampi cungah mawṭaw sau ngaite kan i tap tiah khuami sinin theih a si. Mandalay cung thlanglei lam 26 cu lam 66 in lam 80 tiang an phih. Mandalay cung nichuahlei lam 66 zong lam 22 tiang an phih. Sipin mandate sak ruangah maw a si hnga? A si ahcun titoih puai tiang phih ding a lo. Zeican dah mawṭaw lamphih piak kan ton peng rih la tiah theih a si lo tiah khuami pakhat nih a chim. Lam 35 thluan a hmailei lam 62 in a hnulei lam 84 tiang, Teihpan lam a hmailei in a hnulei ah pehzulh in le chakthlang lampi pawl ah April niruk chun suimilam 12 hrawng ah aa thawk i mawṭaw lamphih le harsatnak an tong hna tiah theih a si. Mandalay ah sac nih uknak an lak hnu cun traffic meiceu zong an ceu ti lo. Mawṭaw pike zong an i deih ti lo ruangah mawṭaw tapnak fakpi in harsatnak kan tong tiah mawṭaw motorcycle in aa chawkmi nih an chim. Traffic meiceu cu Saya Zaw le Saya Ye nih an chan lio ah O2 system in an thlen. Mah lio ahcun Mandalay cu aa rak dawh tuk. Atu cun Kawlram pumpi nih an rak uar ngaimi Mandalay cu a rawk ngai cang. Traffic meiceu um lonak khua, PK lamcung an chuah ngam ti lonak khua a si cang. A phichuak theipar cu mawṭaw tapnak a si tiah venhimnak caah min langhter a duh lomi catial thiam fapa pakhat nih a chim. State Councilor Daw Aung San Suu Kyi hruaimi NLD cozah lio ah Mandalay cu khuanuam khuadawh smart city ah a serchuah i ramkip he aa rualmi khua pakhat bantuk in a phanh dengmang ah sac nih uknak a van lak tiah Mizzima in kan theih. Tidim peng khuabawi meithal kah a tong. Chin ramkulh Tidim peng Ṭhuai-oh zung ah peng khuabawi U Ci Min Htun cu April niruk zanlei Myuhmah ze pawng ah aho si theih lomi hriamtlai phu nih meithal in an kah i a hmun ah a nunnak a liam colh tiah theih a si. Kah a tongmi U Ci Min Htun cu kum 33 lawng a si i Saw peng Ṭhuai-oh zung in Tidim peng ah aa rak ṭhialnak kumkhat lengte lawng a si rih tiah theih a si. Myuhmah ze pawng rawldawr in a rak kir lei ah meithal he a lu ah kah a tong. Zei phu nih an tuah theih a si lo. Tidim zong ah hriamtlai phu an tam tuk i atu tiang mi zei phu nih an kah timi thawng an thanh rih lo tiah Tidim khuami pakhat nih a chim. Matupi peng ah pastor pahnih nih bom i lamhnak in hliam fakpi in an tuar. Chin ramkulh Matupi peng Rizua khua Siangniamrun kulh chungah 2022 April nihnih ah Khrihfa pastor pahnih nih bom an i lamh caah hliamfak an tuar tiah theih a si. Bom aa lamhmi pastor pahnih hna cu Pastor Romeo kum 37 le Pastor Tin Za Lian kum 43 hna an si. Pastor Tin Za Lian cu a ke pakhat a bul caah Mizoram ah sii-ai thlop in a um. Khuami pakhat nih khuadang ah kal an i tim hna i lampi ah hi sianginn kulh chung ah an lut. Hi sianginn hi a hlan ah Matupi in ralbawmtu ding ralhrang umnak a si. Ralhrang cu an i ṭhial cang. An i ṭhial lai ah an hmanh takmi a si. Bom aa lamhmi pakhat hi a ke a bul tiah a chim. Ralhrang lei nih thanhnak an tuahmi ahcun CDF nih an hmanhmi bom i lamhnak in pastor pahnih hliam an tuar tiah an thanh. Asinain CDF Rizua nih cun hi bom hi Matupi peng in Rizua ah ralbawm ding in a phanmi ralhrang nih an hmanhmi bom a si tiah an chim. Hi bom cu ralhrang nih an hmanhmi bom a si i thenhhlimhnak an tuah lo caah khuami hna cu a pawngkam ah i chawh leh lo ding in CDF Rizua nih ralrin peknak an thanh. Innsing thonginn hmai ah bomb pahnih a puak. Myo Okala ah venhimnak a latu battalion 435, 436 hna cu an kah hna. April ni 7 thok 22 zinglei ah Yangon Innsing thonginn hmai ah bomb pahnih a puah kong cu People Hlaingtaya Force Team in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Zinglei suimilam 4 le minute 45 ah thongtla hna hrem lengmangmi innsing thong cu ralrin pek in bomb kan va puah hnawh hna. Tining hin thongtla an hrem lengmang hna a si ahcun sac rianṭuantu an nunnak kong chim awk ṭha ti lo a si lai tiah an thanh. Kan bomb hi panga a si i pathum cu an tlolh hna. Pahnih lawng a puak kho. Sac kan puah tlawmpal in cheknak an tuah colh tiah an chim chep. April niruk 2022 lio ah khan zinglei suimilam 4 le minute 45 ṭhiam ah Myo-okala i venhimnak gate a hngakmi Battalion 435 le 436 cu Human Rights Defender HRD le General Z Defense Force GZDF phu fonh nih an va kah hna. O2 in kan kah ko hna nain hriam meithal a tlamtlin lo deuh caah voikhat lawng kan kah manh hna tiah thawng an thanh. Matupi peng Ramtin khua cu sac ralkap nih mei in an khanghpiak hna. Chinram Matupi peng Ramtin khua mipi inn pawl cu sac ralkap nih mei in an khanghpiak hna tiah CDF Matupi nih thawng an thanh. Ceuṭhu in Matupi khua ah thazaang chep ding in a rami sac ralkap mawṭaw le cu mawṭaw thluan a dongmi sac ralkap pawl cu April niruk chun suimilam 12 thawk in Mindat Matupi he meng 80 le meng li ah a ummi Ramtin khua cu mei in an khangh i chun suimilam pakhat tiang a kaang thluahmah tiah theih a si. Ramtin khua mipi hna cu a himnak ah chikkhat an zaam chung hna. Sac ralkap pawl cu March ni 30 in April ni 5 tiang CDF Matupi nih bomb in an puahhnawh hna. A thimi an tam i an i lungsi lo caah an khanghmi a si lai tiah CDF Matupi in biachimnak nawlngeitu nih a chim. March ni 30 in April ni 5 tiang CDF Matupi nih an kah ruangah sac ralbawi tel in ralkap 25 an thi tiah an thanh. A thimi 25 an si. April ni 5 bomb kan puahmi hna hi cu a thimi kan thei rih hna lo. Aa hliammi an tam kho men tiah CDF Matupi rianngeitu nih an chim. Atu sac ralkap mawṭaw hi Matupi khua an phak hlan ah khua pathum ah an tang rih. Sac ralkap pawl an ra lai timi thawngpang kan theih bak in an thil man sungput in a himnak hmun zam ding ah thawng kan in thanh hna tiah CDF Matupi rianngeitu pakhat nih a chim. Thonginn ah ca kua hna sih timi phu nih ramkhel lei thongtla 500 renglo cu thlafatin thonginn cakuatnak an bawmh hna. Thonginn ah ca kua hna sih timi phu nih ramkhel lei thongtla 500 renglo cu thlafatin thonginn cakuat khawhnak dingah an chungkhar hna sinah bawmhnak an pek hna tiah theih a si. Thonginn ah ca kua hna sih timi phu hi a luancia 2021 May thla chungah an dirhmi a si i sac nih uknak a lak hnu ramkhel lei thongtla chungah chungkhar lei nih thonginn cakuat le din-ei kuat aa harhmi caah thilri an pek hna hi a si. Dothlennak cu hmunkip ah a herh. Thonginn chung cakuat hi zapi nih an ruah lomi a baumi rian pakhat a si. A lenglei zongah dothlennak ca tiin aa pechanmi an um bantukin thonginn chung zongah aa pechanmi an rak um ve hna i upat peknak caah tiah kan kuatmi hna a si tiah mah phu chungtel si vemi Ku Tuai nih Mizzima ah a chim. Yangkong, Mandalay, Pakhuku, Pekhu, Tawngu, Pha-an timi pawl thonginn kip cio ah a ummi ramkhel lei thongtla 700 deng cu phu an dirhnak in atu tiang thonginn cakuat bawmhnak an pek tiah theih a si. Ramkhel lei thongtla chungkhar hna sinah thlakhat ah voikhat herhhai thilri, sii-ai, thilpuan le din-ei pawl an kuat hna. Bawmhnak an pek lio harsatnak an tonmi ah Ku Tuai nih kei cu thongtla sin cakua dingmi chungkhar hna sin lawngah ka kuat. Pumpak in ka va kua lo. Asinain thongtla mithar pakhat bawmh dingah pehtlaihnak an van kan tuah cun kan i ruat ta. Zeicahticun mah pehtlaihnak in tlaih khawh kan si ve kho tiah a chim. Venhimnak pinah thilri pawl chiahnak ding hmunhma le thlakhat ah minung 500 hrangah ting 100 leng kan hman caah budget lei zongah harsatnak a um tiah theih a si. Sac nih uknak a lak hnu cun Myanmar ram ah sac nih tlaihmi thonginn kip ah ramkhel lei thongtla dihlak fonh thong 13 leng an um tiah ramkhel lei thongtla zohkhenhtu phu AAPP nih thawng an thanh. Kale khuachung ah kahdohnak a chuak, mipi pakhat a thi. Kalaymyo Cuhtung Pinsang Buchoh lam pawng ah Chiammeh Aung Si sang in kethum nei cycle a mawngmi U Ngian Htun cu meithal hma in a rak thih kha April ni 7 zinglei ah hmuh a si. April ni 7 zing suimilam 7 hrawng ah Kalay University lei ah kahdohnak a chuak i khuachung ah a rak ṭummi sac ralkap mawṭaw kha mipi hriamtlai phu nih bomb in an puahhnawh i meithal thawng a thang tiah khuami hna nih Zalen ah an chim. Meithal thawng a daih in sangmi hna nih lampawng tivahor ah a tlami U Ngian Htun cu meithal hma he a thih kha an hmuh. A ruak cu Tahan ZYA mipi bawmtu phu nih an inn ah an kalpi. Cu kahdohnak ah sac ralkap pakhat hliamhma a tuar i sizung ah an kalpi tiah Zalen nih a langhter. Kawlram ah kuat dingmi hriamnam hna cu Thai Kawlram ramri ah an tlaih. Kawlram chungah kuat dingmi hriamnam rifle meithal hna cu Thai Kawlram ramri Thai leikap ah an tlaih tiah Kayin thawngzamhnak nih an langhter. Thailand ram chung in an kuatmi AK-47 meithal phun, rifle zun riat le meithal tawi zun li hna le hriamnam he aa pehtlaimi thilri cheukhat hna cu April nili ah an tlaih. An tlaihnak hmun cu Melet khuapi le Mesoh khuapi chaklei kilometer 85 nak Tasong peng chungah an tlaih. Thai media cheukhat ahcun cu bantuk hriamtlai hna cu Kawlram chung um tlangcung hriamtlai phu le PDF phu sinah pek an i tim ko rua tiah an langhter. Zomi Federal Union ZFU le Karenni State Consultative Council KSCC ton sawsawhnak an nei. April ni ruk zanlei suimilam 5 ah Zomi Federal Union, ZFU le Karenni State Consultative Council KSCC cu online in tonnak an nei tiah theih a si. Mah tonnak ahcun ZFU chungtel pali, sac dohkalhtu Zomi MP pali le KSCC in National Unity Government NUG wunci changtu pahnih telh in chungtel 13 an kai i suimilam 2 chung tonbiaruahnak tuah a si tiah ZFU nih thawng an thanh. Tonnak ah ZFU le KSCC thisa khat an i tong sawsawh i thazaang chuahṭi ding, mizapi venhimnak ca le ram ca i a herhmi paohpaoh ah khat le khat i bawmchan in rianṭuanṭi ding ah an lung a tling tiah theih a si. KSCC he i tonnak hi a voikhatnak a si. Ton sawsawh in a si. Hmunkhat te rianṭuanṭi in sac doh ding ah a bik in kan i ceih tiah ZFU in chimnak nawl neitu pakhat nih a chim. KSCC lei zong in KSCC an dirhnak kong le Federal ramthar sersiamnak ca i an i zuamnak pawl an chim i atu dothlennak hi pumpak, phu le party si loin Rampi buainak a si i mizapi kan dihlak in lungrual tein federal democracy hmuhnak dingah kan dihlak i zuam caan caanṭha pakhat a si. KSCC le CRPH, NUG, NUCC karlak pehtlaihnak Tlangcungmi nih kan hmunhma cio ah mah tein i uk khawhnak, hmuh khawhnak ca kan i zuam a herh. Karenni ram ah tuan i a rak ummi hriamtlai phu le atu dothlennak i a chuakmi hriamtlai phu dihlak fonh phu nga nih sac thlak ding hi kan zate kan saduhthah a si i hmunkhat te ah kan ṭuanṭi. Cun Karenni ram palik an dirhnak zong an chim tiah theih a si. Cu pinah ZFU lei zong in federal democracy ngahnak caah Roadmap suai in ralram hmun raltuknak ah an i zuam lennak Interim Chin National Consultative Council ICNCC tal in Chinram chung um phu dang pawl CRPA, NUCC, NUG hna he hmunkhat tein pehtlaihnak le hmailei rian cheukhat kong zong an i ceih hna tiah ZFU chimnak nawl neitu sinin theih a si. Sac dohkalhtu Chin mipi vengtu phu simi Zomi Federal Union cu sac nih uknak an lak hnu ni 58nak ah an dirhmi a si tiah Mizzima in kan theih. Zokhua ralzaam mipi hna cu anmah khuachung ah an tlung ṭhan cang. Chin ramkulh Hakha peng Zokhua khuami 358 hna cu March ni 28 thawk in Hakha Cawbuk ah an zaam hna i April nili ah anmah khua ah an kir ṭhan cang tiah theih a si. CIMC nih ralzaam caah camp pathum an sak cuahmah. TABC hruainak in ralzaam pawl tlawnnak an thawk. Chin Internally Displaced Management Committee CIMC nih ralzaam hna caah camp pathum kan sak cuahmah lio a si tiah April ni 7 ah an thanh. Ralzaam a cheu cu cu camp chungah an um kho cang tiah a langhter fawn. Cun Thantlang Association of Baptist Churches TABC hruainak le tawlrelnak in a voikhatnak IDPS and Refugee Care and Counseling IRCC khuallam cu an thawk tiah an rak langhter cang. Hi tlawnkainak ah aa telmi Rev. Nelly Lai Uk nih IDPS and Refugee Care and Counseling IRCC program in ramchung ralzaam hna tlawnnak program cu 2022 April nikhat in Bungkhua in kan thawk. Ralzaam hmunhma pical a si caah TABC rianṭuantu, ramchung pastor, hlasatu pinah sibawi le nurse le rianṭuantu upa dangdang i tel in minung 30 tluk kan si tiah a pumpak Facebook cahmai ah a ṭial. Bungkhua ah atu tiang khua a sami hi ralzaam inn 100 tluk sak a si cang. Inn 87 cu an umnak cang tiah theih a si. Khuami nih ralzaam an kan zohkhenh ning cu Kan lung aa hmuih tuk tiah hmun um hawidawt hna ka in kan theih caah kan i lawm tuk tiah Reverend Nelly Lai Uk nih cun a ṭial chih fawn. Cun an umnak inn bel salei inn sak a si pinah tipi kam a si i a lin ngaingai. Ti zong a har ngai i a thar in tilak chep ding in tipep an zam cuahmah lio a si. Hi hmun um ralzaam hawidawt hna he hmunkhat te ah zanriah dumṭinak, thawngṭha i hrawmṭinak le pumh a dih in bia i ruahnak zong sunglawi ngaingai in kan nei kho. Ralzaam kan dihlak in thazaang thar kan hmu cio tiah a chim chep. A hlei in tutan ah Dr. Dawt Hlei Zing, Bawi Hlei Nu le Sayamah Mang Mang nih damlomi minung 103 an zoh ta hna. IRCC nih a lak tein mizaw hna cu sipek an si tiah theih a si. 2022 April nihnih thaithawh cu khuami he sunglawi tein an hmanṭi hnu ah rianṭuantu cheukhat hna cu thaithawh khim in Ruabuk lei ah khuallam an peh ṭhan tiah theih a si. Camp chung a ummi ca zongah bawmhnak pek khawh a si pengnak kong le Khemhsaknak caah tiin zaanghlei chuah in an kan bawmtu cung zongah lunglawmhnak kan ngei i Pathian tu nih thluachuah in pe ko hna seh tiah an langhter chih. Magway ramṭhen ah sac i hriamsernak ding motor pathum le ralkap pasarih cu PDF nih an tlaih hna. Magway ramṭhen Paohkhua, Paoh Seihphiu kalnak lam ah hriamsernak thilri a vun phurmi motor pathum le sac ralkap pasarih an tlaih hna nak kong cu Paoh PDF hna sin in kan theih. April niruk ah sac captain pakhat tal in minung pasarih Paoh PDF nih an tlaih hna. Ralkap pawl he hmunkhat ah an vun phurhmi MA3 hriam pasarih, motor pathum le hmanrua a simi hriamsernak pawl cu kan chuh hna tiah Paoh PDF nih an chim. Mah hi boruak ruangah hin sac nih Paoh peng ah lamthum ah i ṭhen in le helicopter zong hmang in an vun kan kah tuk tiah an chim. April ni sarih zing ah Cunyin Yicaw ah helicopter in an vun kan kah hnu ah Yicaw khua zong mei an khangh tiah Paoh PDF nih an chim. Ralkap hna kut in Natsinkung khua minung pahnih an thi. Helicopter hmang in kahdohnak an tuah caah Cunyin Cyumpin-ywa khua in kum 65 minung pakhat a thi. Sac hriamnam sernak a phurmi mawṭaw an mawnghtermi mipi hna cu ṭha tein kan zohkhenh hna tiah Paoh PDF nih an chim. 21 The Chin Times zohtu le ngaitu nan zate cungah kan i lawm.